Республикӑри тӗп суйлав комиссийӗ пӗрлехи суйлав кунӗн кӑтартӑвӗсене ҫирӗплетрӗ. Михаил Игнатьевшӑн 362 пин те 301 ҫын сасӑланӑ. Ӑна малашне республика Пуҫлӑхӗн тилхепине тытса пыма Чӑваш Енре пурӑнакансен ҫурри ытла шаннӑ. Муниципалитетсенче те суйлав иртнӗ. Вӗсен пӗтӗмлетӗвӗсене ҫитес кунсенче паллаштарӗҫ. Районсенчи суйлав пӗр мандатлӑ округсемпе иртрӗ. Шупашкарта хутӑш йӗркепе. 22 кандидат политика партийӗсен списокӗпе. Тепӗр 21 депутат пӗр мандатлӑ суйлав округӗсенче суйланнӑ. Шупашкар хула пухӑвӗн депутачӗсене юлашки хут 5 ҫул каялла суйланӑччӗ. Унтанпа суйлав тытӑмне улшӑнусем кӗртнӗ. Халӗ хутӑш тытӑмпа сасӑлама йышӑннӑ. Ҫавӑнпа Шупашкарта сасӑлакансем алла 3 бюллетень илчӗҫ. Пӗринче республика Пуҫлӑхне суйланма тӑратнӑ кандидатсем, тепӗр иккӗшӗнче хула пухӑвӗн депутачӗсем. Шупашкарти пӗрлехи округра суйлавра «Единая Россияшӑн» нумай ҫын сасӑланӑ. Иккӗмӗш вырӑнта КПРФ, виҫҫӗмӗш «Справедливая Россия» тата ЛДПР партийӗн депутачӗсем. «Яблоко», Раҫҫей патриочӗсем тата Раҫҫей коммунисчӗсем 5% та пухайман. Муниципалитетсен суйлав комиссийӗ Шупашкар хула пухӑвӗн пуканӗсене мӗнле партисем йышӑннине палӑртнӑ. «Единая Россияран» 15, КПРФ тата «Справедливая Россия» парти депутачӗсем валли виҫшер, ЛДПРтан пӗр депутат валли вырӑн уйӑрнӑ. Регина Кубайкина, Татьяна Молокова, Александр Петров, Республика.